te tema caminda cu un amigo, a familia Nandimi, amigo nan, y amiga Nandimi, a vida víctima de un atraco, y cu naya mami y cu mitaba tenan presente para sostenerla. Y mamira cu cosa que mira, es tema de discusión de diferentes personas, tema na mes mismo de prensa, y mamira también cu asume ministro de justicia, a vaina dedicar su mes este tema aquí, y lo que sorpresa a mitad, que ministro de justicia aquí te llama corp chef de país Aruba, para vai informar de mimo vexona, e ministro de justicia aqui, da baita visa cu lo a mim se tene cuenta cu tin limitaciona pa mi visita mi amigo na, no mita punto de mesa aqui país, no sibana de. Te leu cu amisa, no sibana de un país democrático, e de un país democrático nos surtin e libertad pa nos move, mané cu nos saia ta bom, cinco de ministro de justicia o visa nos, un de los cinco baisi of laga. Ta de dos lugar, mi a llega nel sitio, mi explica comunidad to contigo, mi mire cu que vira un item de noticia, de sitio, ora cu me vuole informare al mio amico na yamai bisami cu na bida vittima di un crimine e mi ha papia cu polis na de sitio pa percurar pa mi no por passa niun camina cerca di camina crimine a tu lugar pa sina e después pues so, Dios gracias da mi comisa che mi ta si mi noto un ministro di giustizia che pretende che sa e a otra resulta che non sa ne so però sin sintaina e na bisam giami exactamente come poi ega seca mi amigo nan 5 viene per 20 de spesso cu dollars lo amete ne parti di investigation non te prove bes come vai presentar un sitio di crimine ma shopi bes mi a tra mi a cana cerca e mira cu te di polis e nota ave manasse tampoco pa mi comprende cu bon nota bai strobo investigation però lo che te lamenta ne te lamentata cu esnan cu mister duna sostén primordialmente na vítima de crime de Snan Casali atacando. Se tinha um governo, um partido por su sequestro de Snan, quando agora pagar com o placa de pueblo aqui, a Sali atacar, lastra a vítima de crime aqui, e o que me tem lamentável, e profundamente lamentável, quando trata aqui de um jovem, um jovem chiquito, com a presença de um acto de violência cruel, maneira que tomou lugar aqui, não, e o que me tem lamentável está com o lugar de governo. E a partir do por sali, nossa simpatia para um vítima de um crime na sali atacar, lastra ainda na quinan, pisando que não está tendo crime em cachorro. Tá tendo. Então, me espera que nada compreender que não sabe que não está tendo show de tempo. Não sabe também que o tempo haja quem te suena que está batendo paga renda para cometer dano na pueblo e quem te suena que está batendo fake. Que estava tendo atraco, etc. Essa coisa conheci e pouco a pouco ele vira mais conhecido na comunidade também.